Vení. ¿Venir de qué? Tengo el castillo, tengo el castillo. Montículo. Vete para acá y me cubre aquí, el montículo. Estoy esperando a Fernando. Yo de aquí no veo nada, pero ahora vamos a entrar.
¡Ale! ¡Va! Ahí debajo de la ventana. Aquí ponte aquí, que voy a cargar. Hazlo controlado. No te vayas, no te vayas. No te vayas de ahí. Muerto. ¿Está muerto? Ah, muy bien, muy bien. Vamos para adelante. Y llegaba lejos. Es que nunca te lo esperas. Apaga. ¡Hostia! Rebote, me cago en la puta. Están todas para esta hora y los que... ¿Qué me han cogido esta vez? Yo llevo los arañados fatales. Con la era, ¿sí? A uno por ahí será. La voy menos bien. ¿Qué hacemos? Vámonos. Yo ¿Todo? que tengo que... ¿Viejo? Pues estoy solo y tengo que hacer la comida. Kamikaze. Para recoger. Kamikaze no fue a la 1 y pico, ya llegué hasta las 2, llega a la 1 y media. Esta es más... Estos dos capaz que fuera lo que estaba allí en el montículo ese que hay detrás de... Más cercado y menos mal que estaba detrás de un árbol, que no me quería. ¿Ustedes todos para pescado? Sí, no se ponía por atrás, tío. Lo para que esto lo perdí, me ha dejado ahí. Yo muerto me he sacrificado, pero me he llevado uno por delante. No, gana, me cago, porque me viera coño que es un bala. Tírale otra vez.